Jadi kita kasih tambahan, ini adalah soket buat kamera. Kalau kita mau ganti kamera tinggal lepas pasang aja. Oke, sebelum kita pasang kita tes dulu kameranya guys. Oke, aman ya. Kamera aman, kita langsung pasang dan kita langsung tes terbang pakai baterai yang ini nih. Yang udah Gen B27. Oke, cekidot. Micin level 3. Kok kebalik ini? Kebalik guys. Kumaha yuk. Jadi ini harusnya di belakang, kameranya ngadep ke sono. Oke, ini prop in. Udah benar propellernya. Terus kita lihat, kita cek satu-satu ya. Apa aja yang aneh. Pertama kita lihat dulu. Ini udah kebalik ininya ya. Pasti ininya kebalik. Oke, kita cek. Kita bisa lepas dulu si kameranya. Sekalian kita benerin. Oke, kita lepas cuma 2 baut kiri dan kanan. Positif negatifnya sudah bener buat kamera. Oke, kita lihat si ininya, MOSFET-nya guys. Kita lihat MOSFET-nya aman gak nih? So far sih kelihatan aman. Ini disoldernya cukup bagus ya. Sepertinya sih connect sih, cuman ini nggak tahu nih. Kita bisa tes masing-masing. Tadi jatuh, kita nanti pasang lagi. Sekarang kita coba dulu ininya. Cek si motornya guys, ada short atau enggak. Nah, ini harus kayak gini nih. Cara ngecek motor short atau enggak, kita lepas si ininya. Ini lepas. Kita lepas dulu aja ya, satu-satu. Jadi ngecek si MOSFET pertama, biar ketahuan MOSFET-nya itu masih bagus atau enggak. Karena kalau misalkan rusak itu gara-gara ini nempel nih. Bisa jadi pada saat nyolder nempel itu enggak, jadinya enggak ini, enggak bisa muter. Jadi short gitu si MOSFET-nya. Kita bongkar satu-satu. Nanti kita tes pakai avometer. Oke. Udah kita lepasin dari motor, kita coba cek pakai avo. Kita pakai ini ya. Modenya pakai mode yang buzzer. Oke, kita coba pakai buzzer. Pastiin dia ngonek ininya. Nah, itu bunyi ya, berarti ngonek. Siap untuk ngetes. Sekarang kita tes motor ininya. Nah, dia nggak bunyi berarti bagus, nggak rusak MOSFET-nya. Oke, MOSFET aman. 3. Oke, keempat aman. Oke, terus kita cek powernya aman. So far aman semua. Sekarang kita coba tes kameranya ya. Kita tes kamera, fitting pakai converter dulu.
Nih converter. Kita coba tes kamera. Kita nyalain. Dan kita colokin deh converter dulu. Oke. Positif negatifnya jangan kebalik, udah bener. Oke. Sudah benar. Sekarang kita colokin. Loh, mati. Gak kenceng ininya, konektornya. Wah, oh dia masuk ke mode binding udah bagus. Cuman kamera nggak nyala. Oh, nyala. Kamera nyala, guys. Kamera nyala. Harusnya dapat nih. Sip, dapat kan? Sekarang kita coba connect ke motornya. Nih. Langsung kita connect lagi. Oke, motornya ini nggak ada. Oh, ini ada satu yang disolder. Harusnya sih nggak masalah. Kita pasang lagi, guys. Oke, kita masukin baterainya, guys. Simpen di center dan kita coba colokin. Mantap ya, kameranya masuk tuh. Ini udah kuat. Oke, kita simpan di sini aja. Kita coba binding, guys. Oke, udah binding, kita langsung gas. Cakep kan? Aman dah, pakai baterai Gen B, guys. Jadi memang kita harus sesuaikan sama baterainya ya, nggak bisa pakai konektor lain. Ini kamera aman. Oke lah, sip. Soketing coba pakai gagal, guys. Masih kuat nggak ya? Udah cukup lah ini. Tapi kita harus habisin sampai 3 menit lah. Kita coba ya, sampai remote-nya bunyi. Kita habisin baterainya, karena Soketing cuman pakai baterai ini buat ngetes drone-nya, guys. Jadi nanti kalau pakai drone lain pakainya yang PH2. Oke, ini udah berapa lama nih ya? Udah lebih dari 1 menit. Oke, masih bisa ngangkat. Ini targeting setting di 3 menit sih. Oke, udahlah.